tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid kolmapäeval, 17. veebruaril. Linnateater saab pärast uuenemist juurde 620 vaataja kohta. Ärge reisige, soovitab Arkadi Popov viiruse ohjamiseks. Need ja teised teemad on kohe teie ees. Venekeelsete lasteaialaste eesti keele õppeks eraldas Haridus- ja Teadusministeerium Tallinnale üle miljoni euro. Ent kuidas selline õppe ikkagi toimub? Eestikeelne ja venekeelne õpetaja koos tegutsevad. Venekeelne õpetaja aitab eestikeelset õpetajat selles osas, et ta natukene tõlgib. Linnateatri muutuste ja uuenduste periood on jõudnud uude järku. Homme lõpeb ehitushange ning kuu pärast selgub selle võitja. Mis ma ise ootan, on ikkagi uute võimaluste teke, mis selle uue majaga siis kaasa tulevad. Tallinnas tuli ööpäevaga 271 uut viirusesse nakatunut juurde. Haigla ravil on aina rohkem ja rohkem haiged. Üle 500 juba täna, mis on kõige kõrgem number, mida me oleme seni näinud. Linnateater ootab põnevusega renoveerimist, mille tulemusel lisandub ka täiesti uus saal ning ligi 500 istekohta. Homseks on kõik ehitushankele saadetud pakkumised käes ning hakatakse parimat kandidaati valima. Siin Linnateatris toimuvad tõesti suured muutused. Need iseloomustab kõige paremini see, et siin vanas põrgusaalis lõppesid siin minu selja taga publikukohad, kuid uues saalis need siit alles algavad. Näitlejatel kindlasti on uuenenud saalis huvitav ja hea mängida. Teiselt poolt mulle tundub, et ka publiku heaolu paraneb ikkagi väga-väga tuntavalt. Et tulevad uued ruumid ka publikule ja uued fuajeed. See muudab selle teatriõhtu ikka palju rohkem pidulikumaks. Kindlasti ootab publik lisaks kaasaegsete võimaluste tekkimisele ka ruumikamaid saale, mis omakorda suurendab ka võimalust etendustele pileteid saada. Millal te viimati teatris käisite? Teate, mitu kuud pole põhjust olnud. Esiteks elan siin samas, aga linnateater on ju, linnateatri piletid on väga raske leida. Ja praegusel ajal ka oleme lihtsalt ettevaatlikud. Ei ole tükka aega käinud. Ei ole kaua käinud, jah. Millal teie viimati teatris käisite? Oi, ma ei tea, 2 aastat tagasi äkki. Renoveerimise eesmärgiks on nii uute saalide loomine kui praeguste uuendamine. Kui hankepakkumised on käes, kulub nende menetlemiseks umbes 6 aega ning seejärel selgub, kes linnateatrit ehitama hakkab. Loomulikult saab olema meil ka ikkagi suvelava ja põnevad lavakonstruktsioonid. Kõik on kaasaegne, loomulikult on juurdepääsetavusele mõeldud. Vast selline kõige suurem uuendus on, et ehitatakse ka black box. Ehk annab linnateatri uuendus inimestele uue põhjuse mõnd etendust külastada. Sajandi ehituse kogumaksumuseks on kavandatud 28,4 miljonit eurot ja uus teatrikompleks peaks valmima 2023. aastal. Projekt Professionaalne eesti keele õpetaja venekeelsetes lasteaiarühmades sai selle aastal toetust üle miljoni euro. Projektiga soovitakse parandada laste eesti keele taset lasteaial õpetanute seas, nii et nad võiksid ka eestikeelses koolis õppida. Haridus- ja Teadusministeerium toetab eesti keele õpet neis pealinna lasteaedades, kus õppe- ja kasvatustegevus ei toimu eesti keeles. Toetus on mõeldud 37-aastastele lastele eesti keele õppe korraldamiseks. Toetuse suurus on 1,058,644 eurot. See on tegelikult väga hea selline lihtne ja efektiivne projekt, kus mille raames siis eesti keele õpetajad, kelle emakeeleks tavaliselt on siis eesti keel, lähevad tööle venekeelsetest lasteaedadesse. Tulemuseks on see, et laste ja lõpetades oskavad siis lapsed, kelle emakeeleks ei ole eesti keel, enamasti siis venekeel, oskavad eesti keelt juba nii hästi, et soovi korral võivad näiteks minna kas või eesti kooli edasi õppima. Venekeelne lasteaed Delfiin siin Mustamäel on osalenud mainitud projektis juba 3 aastat. Kohe läheme sisse ja küsime õpetajate käest, mis moodi venekeelsele lapsele see eesti keele õpetamine siis välja näeb? Mina kui eesti keelne õpetaja olen korraga venekeelse õpetajaga rühmas. No kui te nüüd kõik mõtlete ise, see tähendab ju väga suurt potentsiaali. Me jõuame lasteni maksimaalselt.
tema tegeleb osade lastega, mina osade lastega ja siis me vahetame. Ehk see laps saab siis nagu oma emakeelt ja ka eesti keelt. Projekt Professionaalne eesti keele õpetaja vene õppekeelega rühmas käivitus aastal 2018 ja sellest osavõtvate laste aedade ja rühmade arv kasvab kogu aeg. Kuidas oli eesti keele õppega aga varem? Siis need lapsed käisid siin eesti keele kabinetis ja siin lasteaias Delfiin olid keelekümblusrühmad. Eesti keele tegevuses käimine eesti keele kabinetis, et see oli siis selline lühiajaline tegevus. Kui valmis need lapsed on rääkima eesti keeles, võib-olla õppima edasi eesti keeles? Ma arvan, et see on individuaalne, et väga paljud lapsed kindlasti lähevad eesti kooli ja seda on näha juba praegu nagu 5-6 aastaste tasemest, et ikkagi see tase on juba kõrgem. Homsest 10 päevaks sõidavad trollid number 1 ja 5 kuni Lille peatuseni ja sealt edasi viivad asendusbussid number 71 ja 75. Mustamäe suunal sõitmiseks luuakse lisapeatus, kuhu Balti jaamast ja kaubamaja juures viivad reisijaid bussid. Ajutine muudatus on tingitud raudteeviadukti ehitusest Paldiski maantee ja Tehnika tänava ristmikul. Iru hooldekodus tänaseks nakkusohtlike kliente enam ei ole. 4. jaanuaril tuvastatud koronaviirus on kontrolli all. Positiivse diagnoosi saanud kliendid ja töötajad on tervenemas ja isolatsioon on lõppenud. Iru hooldekodus on hetkel 289 klienti. Viirusolukord on Tallinnas kriitilisel piiril. Kõik nakatumise näitajad on senisest kõrgemail tasemel. Vaktsineerimisjärjekord on jõudnud ka õpetajateni. Ööpäevaga lisandus Tallinnasse 271 esmakordset viirusesse nakatunud. Viiruse näitajad valutavad uusi tippe. Me aitame meie patsienti nii palju, kui me saame. Me kindlasti saame mobiliseerida lisaresursse, me saame modifitseerida meie ravitöö, muuta seda selleks, et aina rohkem patsiente saaks abi, kellel on COVID-19. Aga samas meie ei saa kuidagi süsteemselt sekkuda nakatumise protsessi. Esialgu veel haiglakohti jätkub, aga kui viirus levib senise tempoga, võib neist väheks jääda. Meil on ka täna, ka praegu kiirabi on ümber suunatud ainult Lääne-Tallinna keskhaigla nakkuskliiniku suunas, sest Ida-Tallinna keskhaiglas ja Põhjas regionaalhaiglas COVID-osakondades voodikohti ei jätku. Lähenevad koolivaheaega silmas pidades soovitab Popov reisid ära jätta. Siis on ehk võimalik pärast vaheaega taas tavalist koolielu jätkata. Alates tänasest on Maarjamäe lossis avatud uus näitus Koopast kaissu, koera ja inimese lugu. Kahtlemata on tegu näitusega, millest ükski koerasõber ilma jääda ei tohi. Näitus räägib koerast, inimesest ja nende ühisest pikast teekonnast, mis sai alguse juba 11 000 aastat tagasi. See teekond on jõudnud tänaseks faasi, kus inimene ja koer enam üksteiseta ei saa. Ning just see mõttetera sobib näitust kõige paremini kokku võtma. Kindlasti on see näitus koerasõpradele, aga mitte ainult koerasõpradele, aga ka näiteks kultuurihuvilistele, loodushuvilistele, sest tegelikult läbi koera ju me saame õppida ise ennast tundma ja need sündmused on kõik, kuidas inimene on koeraga käitunud, kuidas koer inimesega on käitunud, tegelikult moodustab ühe sellise koodi, mida me võime ju kultuuriks nimetada. Ei saa salata, et koerad on tõesti ju meie head sõbrad, ka eriti nüüd need viimase aasta jooksul on ka see neljajalgsete roll inimeste moraalsel toetamisel olnud ilmselt veelgi suurem kui varem. Selles mõttes see vau-efekt oli, et see teema üldse tõusis. Ja teiseks on see väga kihtilt lahendatud, on hästi õpetlik. Näituse peakangelaseks on Eesti esimene koer, kelle hammas leiti Pärnumaalt Eesti vanimast asulakohast Pullist. Kuulake, mida see pullikoel teile räägib, et meil on siin ka üks selline suurepärane tehnoloogiline abimees nagu jutubliats, mille läbi siis pullikoer arvab sellest, mis siin aja jooksul on toimunud temaga. Külastajal on näitusel võimalik erinevate interaktiivsete objektide kaudu kogeda maailma koera vaatest ja vajadustest lähtuvalt, samuti õppida tundma koerte salakeelt ja maailma taju. Näitus jääb avatuks 27. veebruarini 2022.
Tehnikaülikooli teadlased töötasid välja masina, mis puhastab korduv kasutatavad toidukarbid. Üha enam ostetakse kauplustest valmistoitu kaasa enda karbiga. Tänasest läks seadega reaalselt kasutusse. TalTechi teadlased töötasid toidukaupluste jaoks välja seadme, mis steriliseerib poes inimeste endi toidukarpe. Seda selleks, et poe valmistoitu ei peaks pakendama pidevalt ära visatavatesse plastikkarpidesse. Samasugust seadet teises mõõdus ja teissuguste aja nii-öelda akendega on kasutatud meditsiinis ammu. Ehk et need üleöö skalpellid sellistes seadmetes desinfitseerimises on tavaline asi meditsiinis. Seade puhastab toidukarpe ultraviolett kiirgusel 8 sekundiga, eemaldades karbist igasugused viirused, mikroobid ja hallituse. Kuid enne masinasse jõudmist peab karp olema kliendi poolt nähtavatest toidujääkidest eelnevalt puhastatud. Ta tagab seda, et teie toidus, kui ta on pandud sellesse karpi, ei teki nagu lisa bakterite saastumine, mis võiks tekida, kui te toote kodus ebapiisavalt pestud karpi. Tänasest hakkas see seade töötama Stockmanni toiduosakonnas, kus varem klientide endi karpidesse toitu kaasa ei pakendatud. See tegelikult tekkis meie enda klientide soovidest ajendatuna nende soovist pakendada toitu korduv kasutavatesse karpidesse. Aga me ei saanud sellega tol korral nõustada, tuli leida muu lahendus ja täna on see lahendus siin. Lähipäevade temperatuur kipub selle talve senise külma rekordi kallale. Seega tasub soojalt riidesse panna. Ööl vastu homset on muutliku pilvisusega ilm. Puhub kirdetuul 4-10 meetrit sekundis. Külma on 13-19 kraadi. Homme päeval on muutliku pilvisusega sajute ilm. Puhub kirde- ja idatuul 3-9, puhanguti 13 meetrit sekundis. Külma on 10-15 kraadi. Ööl vastu reedet on selge sajuta ilm. Puhub idakaare tuul 2-8 meetrit sekundis. Külma on 21-28 kraadi. Päeval on selge ja vähese pilvisusega sajuta ilm. Puhub muutliku suunaga tuul 1-7 meetrit sekundis. Külma on 13-18 kraadi. Ööl vastu laupäeva on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Tuul pöördub lõunakaarde ja puhub 2-8 meetrit sekundis. Külma on 19-24 kraadi. Päeval on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Puhub lõuna- ja kagutuul 3-9 meetrit sekundis. Külma on 11-16 kraadi. Tallinna uudised tänaseks lõpetavad. Uued teemad on taas teie ees juba homme õhtul kell 18.45. Hoidke tervist ja meeldivat õhtu jätku!